Tybed, ydych chi'n cael hi'n anodd weithiau i wneud y peth iawn. Yn ein stori heddiw, rydyn ni'n cyfarfod â rhywun oedd wedi cael gorchymyn i beidio a gweddio ar Dduw. Ond fe wnaeth y dyn hwn ddal ati i weddio am ei fod yn credu mai dyna oedd y peth iawn i'w wneud. Wrth i chi rando ar y stori hon, fe welwch nad yw pobl Dduw yn byw yn eu glad eu hunain bellach. Maen nhw'n byw ymhell i ffwrdd o'r catref. Grandewch yn ofalus ac fe newch chi ddarganfod pam. Gadewch i ni agor y llyfr yn stori Daniel a'r Llewod. Roedd Daniel wedi colli ei gartref yn Jerusalem, ond roedd eisiau plesio Duw ble bynnag roedd o. Felly gweithiodd yn galed i wneud y gwaith a rhoddwyd iddo. Gweithiodd mor galed nes iddo ddod yn un o gynorthwywyr y brenin ei hun. Ond ni wnaeth anghofio am Dduw, nac anghofio am weddi chwaith, yn y bore, amser cinio ac yn y nos. Yr oedd rhai o ddynion y brenin yn eiddigeddus o Daniel. Roedden nhw eisiau cael ei swydd o. Felly dyma nhw'n perswadio'r brenin i greu deddf newydd. Deddf a fyddai'n dweud, Nid oes neb o gwbl yn cael gweddio ar unrhyw un, ond ar y brenin ei hun. Dyna ni wedi dal Daniel rwan. Dyna ni wedi dal Daniel rwan. Ac felly y bu hi. Oherwydd tranoeth, dyma Daniel yn penlinio ar bwys ei ffenest, yn plygu ei ben ac yn gweddio. Nid ar y brenin, ond ar Dduw. Diolch i ti am ofalu amdano ni yn y wlad bell yma. Maddau ni, a gad i ni fynd yn ôl i'n gwlad yn hunain yn fuan, os gweled i yn dda. Roedd gelynion Daniel yn gwylio. A chyn i fod yn medru agor i lygaid, dyma nhw'n gafael ynddo ac yn ei lusgo o flaen y brenin. Roedd y brenin yn drist iawn, iawn. Roedd yn hoff o Daniel, ond ni allai dorri ei ddeddf ei hun. Mae rhaid cosbi Daniel. Tafylwch o i bydau'r llewod. Ond wrth i'r brenin rhoi'r gorchymyn, sibrydodd weddi. Yn ddistaw, fel na allai unrhyw un ei chlywed hi. Gweddi ar Dduw Daniel, gan ofyn i Daniel rwsyd gael ei achub. Roedd y pydew yn dywyll. Roedd y pydew yn ddwfn. Roedd y llewod fel carped blewog dros y llawr i gyd. Yr eiliad y disgynnodd Daniel yn ei canol nhw. Dyma nhw'n neidio ar ei traed. Dyma nhw'n llyfu ei gweflau. Dyma nhw'n ysgyrnygu ei danedd. Disgleiriau ei llygaid yn llachar ac yn ffyrnig. Dyma nhw'n agor eu cegau ac yn symud tuag at eu cinio. Ac dyma nhw'n sefyll yn stond. Ewch, i ffwrdd â chi. Ceodd cegau'r llewod, clep. Disgynnodd ei cynffonau rhwng ei coesau a dyma nhw'n rhedeg i ffwrdd i gornelu'r ogof gan snwffia'n crio. Trodd Daniel o gwmpas yn araf ac edrych i wyneb angel enfawr. Does dim byd i ti boeni amdano fo rwan. Mae Duw wedi fy ngyrru i wylio amdano ti. Pam na i di gysgu? Hwrei! Dwnwch Daniel allan! A ddywedodd y brenin i rhoi y dynion a perswadiodd i lunio'r deddf wirion a rhoi hwythau i'r pedaw. Cerddodd Daniel a'r brenin yn hapus yn ôl i'r palas. Yn y cyfamser,
gweiddodd gelynion Daniel am help. Ac fe wnaeth y llewod fwynhau ei brecwast. Mi oedd Daniel yn gwybod nad oedd hi'n iawn i weddio'r y brenin. Mi oedd Daniel yn gwybod mai gweddio ar Dduw oedd yn iawn. Ond roedd o'n mentro, a sa'r llewod na fod wedi ddita ddo. Ond mi oedd Daniel yn dal i ddewis gwneud yr hyn oedd yn iawn. Mi oedd o'n parchu Duw. A mi nath Duw ofalu amdano fynta. O rwan ta, gawn ni gael llygaid a meddwl am funud bach. Da chi roi bach da iawn am feddwl. Mae'n gallu bod yn anodd gwneud yr hyn sydd yn iawn. A mi oedd Daniel yn ddewr bref iawn. Triwch chi feddwl rwan am adag pan byddu rhaid i chi fod yn ddewr. Nawr, dwi'n mynd i ddweud gweddi. Ac os ydych chi am ei gwneud hi'n weddi i chi, dwedwch amen ar foli. Dduw annwyl. Weithiau mae pobl eraill yn ceisio ein cael ni wneud pethau nad ydynt yn iawn. Plis helpu ni fod yn ddewr a sefyll i fyny dros yr hyn y gwyddom sy'n iawn. Amen!